Yo, ari kami subong sa Boulevard Zone 3. May tatlo kami nga kuluntrahon. Drop by sa Barangay Girahay. Pagtapos mo ne, sunod naman kami sa amon nga barangay sa barangay Pali Mandurriao. Gani subong, tubangot na na yung mga taga Zone 3. Yo! Welcome sa Girahay Letra Drop by sa Barangay Boulevard. Yo, pero bago ta suguran, madamo kay salamat kay Doc Aurelio nga sa pagsuporta subong hapon kag syempre shoutout kay Jiner. Pero bago ta suguran kag ang page namon nga Girahay Letra, liog lang ko like and share kag subscribe kamo sa amon nga channel Girahay Letra. Sige, suguran ta na sa Wala Castillo. Yeah, shoutout sa tanan kag nagugyaw kanina kag RIP Meg. Yo. Sa tuo, si Eugene. Shoutout sa One Shot Pamilya kag sa taga Dere kag condolence mo. Yo, bago ta suguran, hugyaw! Ikaw na. Ikaw na ka na? Yeah! Check. Hugyaw na, magpakan na! Umpisahan ko ni Subong, ako nga patay ugon. Gamit mga tinaga, ikaw ang ako nilubong. Mga linya may unod, sudapya lang kabalod. Tungod sa inyo damo, baskog nga wala nakasulod. Yeah. Damo nga nakasulod, hindi ka da pwede. At tsura mo kuno puta do diwende. Ang imo tsura ko no do kapre, do tobol ka nga ginbutang sa tae. Oo, wala nakasulod, pero baho mo. Gago baho ka palikod, yun di puta kag tunga. Tsura mo daw mabuka, ang punggod mo damol-damol nami nagitipusa. Puta, ano ka buang? Likod ka nga likod, hindi mo ko gani matubang. Di ka sige muna, di ka mag-react. Lantawa ang imo tsura, do gabok ka nga lipak. Hoy, ikaw magpataha, oo, wala ta kaginatubang kay kabaho sang imo ba. Yun di puta kag tunga, tsura mo gago, do duwinde. Do diwende, ano ka ga flip top? Baho ko ba gatot brush ko close up. Tandaan mo, hindi mo ko pagdindihon. Kailan tawa bala, tsura mo na migid ka swertehon. Oh. Mga linya ko galagtik. Gapanot pra siya ko no, close up, gago, toothpaste mo, moriatic. Yun di puta kag tunga, tsura. Yeah. Moriatic ko no, siya nagalalain. Wala nyo gani na flash ang inyo basin. Ang basin nyo nga damo sang tobol. Di ka magmuna tol, kay tsura mo do tokmol. Wala ko tuging flash kay abe ko tsura mo. Yun di puta. Yo, blackout. Yeah, blackout siya gol. Ang iya nga itsura po taga sample. Ang iya tsura perfect example. Wala ka naka-flash kay ako full. Oh. Yo. Simple lang nangyari bat. Pero ikaw gid ang manghampol, wala ko kapiparar. Yo. Wala ka preparar, putayan nakilat. Gago tawag diya on the spot, di ni dapat pre. Iya nga sulatan, kay ikaw nga gago wala ka kahulugan. Wala ko kahulugan, pero ikaw gid ang mahulog. Yo. Kada mo sang imo nga punggod. Yo. Ako kano mahulog, damo pa nga punggod. Huyata sa miga mo, tsura kaplog. Lantawa bala puta, hindi pag mo naon. Kay nakita ko miga mo sarap bulion. Abi mo na gid ja baskog ka. Hoy gago para sa kun humo ka pa. Tama ni kabitin sang inyo nga gimpaon daw chicharon na ne sa gutom-gutom nga liyon. Gago, ano ka pala utog? Niwang tilawan mo tarugtog. Lantawa bala hindi kaya bukog. Lantawa ang imo tsura ang tipo to magatiskog. Gatiskog kay nakita ko ang itsura mo. Kabaho gid ja sa baba mo. Yo. Baho ka no samba, iya nga ginabubo. Siya naman ko niya kuno pala lolo. Lantawa bala na loloan niya lolaya. Nakita siya gabit-bit paarinula. Ginluluan ko to ang lula mo. Gabi ka tamsak-tamsak na gid ja bro. Yo!